Renungan Harian HKBP Rabu 3 Mei 2020. Tinggil di suarani debata. Turpuk sadarion 5 Musa bindu 20 walu ayat sada. Molotung tinggil situtu roham tumangihon suarani di Jehovah debatam mengeringgas roham mangulahon patikna akana kutonahoni tuho sadarion jadi pabangkiton ni Jehovah debatam maho tunimbul sian nasa bangso di tanoon. Tinggil di suara ni debata. Manangihon ima sada ulaon namat say maol situtu. Nang pesipata di aka ulaon adat nunga memakai mikrofon raja hatai alai olo dondang boy takas begion na ni dokda. Apalagi molo aka natorop saya makatai huhut mekel-mekel dang boy be begion akan nama dok hata. Olodo sipata di parapotan saidon na tutu madohoti rapot alai telepon na be do di bereng huhut mabuka aka internet. Hata ni dibata sadarion kay ngoton hita asa say tigil marohata tumangihon suara ni dibata. Di igil dibata do molo tatangihon suarana laos taulahon ma di ngolutta. Disima aka pasu-pasu ni debata tajalo ganoptiki. Di Lukas 10 sada ayat 20 pedidok do ia halak na mertua ima akan na ubegi hata ni debata jalan na upeopsa. Alani i say tangihon ma suara ni debata ay molodang tatangihon suarana dang taboto dia do siulahota di ngolutta. Tarumobi ma diangka suara ni hagiot portibion na boy mabayan hita gabi dang tigil hita manangihon suarana. Tarumobi ma diangka suara ni hagiot portibion na boy mabayan hita gabi dang tigil hita manangihon suarana. Asa gabi lam takas mah di hita dia do si ulahonota jala si pasidingota di aka parngoluota. Aedisi aka pasu-pasu ni debata molo taulahon hatana jala setia mangihuton ibana. Amin. Sian buku si jahon si ganopari di HKBP ima buku pajono kamu matu debata.